Hello, nyob zoo tso noob tshiab os, hnub no ces neb mus dab tsi os los? Hnub no ces kuv nyob tsev na, kuv yuav them thoj na yom. Kuv nyob tsev ces kuv yuav los khaws cov taws ntawm no na, muab cov taws ntawm no khaws coj los teb li no kom nws tsis txhob ntub nag na yom. Vim hais tias muab tso rau pem ib ces nws ntub nag tag tsis muaj tsev vov na yom, ces nws ntub nag tag no los ces yuav ntub nag txov txiv tsis tsis na. Ces kuv nyob tsev xwb ces kuv los muab cov taws ntawm no coj los ntxais, coj los tso rau hauv lub tsev taws no kom los txhob ntub ces yus txov ces txhaj li tsis na. Li ntawm nej ces xyov zoo li cas, ntawm peb no ces nas tsis muaj nas li ces cog pob kws los cog tsis tau, ho nyob tsev los ua dab tsi los ua tsis tau li ntawm no yom. Ces tau ob peb hnub no, ob peb hnub no na yom, ces ntuj muaj muaj ntsis pos pos na yom. Zoo nkaus li nas yuav xav los thiab, nas twb los tej xuam me me thiab ces los ntub cov taws no tas ces thiaj li los muab cov taws ntawm no coj los ntxais kom nws tsis txhob ntub ces thiaj li tau tsauv na. Yog tias nej leej twg ho xav pum kuv cov video thiab no los ho los tham tiền phone los tso kuv theo dõi kuv, nej thiaj li pom kuv cov video thiab theo, kuv mam li sib sib zog kuv nkawd ua ntau video tsis na kuv ua nej nrog nej saib os.